Polani, Falealo, Tom Malafono, Kathy Tauanu'u. Leata Inu, Wa Noa Lee Marota, Aukilani Peau, ia o JSJT. Soifua manuia. Malu Fotu, o Aiva, o Kilieta Favi, o Peti Talia. Taumata mai Sami To'o Telefoni. O Tineu Pologa Hipolito. Ia, o se faafiafiaga lena mai se tasi foi o tamalii iloga o le musika. Ia, po o le susuga foi ia le Sa i Laliu Tuanai. Ioe. Ia, lea ua ma faatasi i le tatou, lea ua ma faatasi atu ma si au fagafao. O le pepe, matou pepe fou lea. Ia, o ai foi le igoa o le pepe lea Nini? O Sonjai. Ia, vaai la i ai. T Savea, o Tom Malaefono, ioe, malo le soifua manuia. Ia, se i tatou faafeiloai foi i le atunuu faatasi mai. Malu Fotu, o Palota, o Loitoa, ioe, Samuelu Sua, Nomeneta Maluafou, o Marcelo Esau. Ioe, faafetai le mafuta mai. Ioe, Loto Ausia Pasia, oi, si ou tuafine ia Papalii Marilyn Lavea, Mapusua Lupe Matasila Le Sa. Ioe, ia, o Siilima, ia, ma le toatele o si o tatou atunuu, o John Asuao, Paulo Sila, Alapati, Togagae, Afualo, tatou atu la i luga o le tatou YouTube. Ia, se i o tatou tilotilo atu, ne i faapea foi ua fai mea faapito. Ia, o Iva, o Fuatino Iosefa, manuia le polokalame, faafetai. Ioe, ia, o Tulili Lavasii, soifua manuia, mai Amerika Samoa. Ioe, o Traveling Sei, ia, o James Esera, Sefo Nikolao, ia, o Purple 7. O ia, faafetai, la e mafuta mai James Esera, i Aukilani, Niu Sila, fuatino Iosefa, o Sonia, o Sonia le igoa o le matou, o le matou fagafao lea, ioe, o Piki la i fafo, a o Sonia lea, ioe, o Kenge uma. Ioe, ia, o Salenium Sal, ia, ioe, le faafofoga a si o tatou atunuu, Lima Tyrell, ioe, ia, ma le susuga ia Christopher, lea faapea ona mafuta mai luga o le tatou YouTube channel. Ioe, faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. O le igoaga o le mako, o le mako, mako, mako pepe lea, o Sonia. Ioe, Sonia, Sonia, Sonia. Ioe, o le fia pepe, Sausan Maku. Ioe, ia, vaai mai. Ioe, ia e tausia le pepa susu. Ioe, se i matua foi ina ave lea o le mea lea i piki. Ae vale kenge whakaoko. Ia, o Fala Pasiga, o Misi Pati, ia, o Sasa Tanielu, Inosia, Fatumiti Soli, ia, o Misi Pati Sene, ia, o Fala Pasiga, Rose Tapuai, Soifua Manuia, ia, o Purple 7, o Sonia, Sonia le igoa o le matou fagafao lea, ia, e, o igoa e fai e keneki, ioe, o igoa e fai e keneki, ia, aua e, na i ai le matou fagafao muamua, na igoa ia Suka, le igoa masani lava e faaigoa ai. Ke iloa le mea na i ai, sole, ese foi le faigata mo le mea ola. Na pau lava le mea na tupu i le mea ola, a toloai, ola se toloai tetele, tai 12 tamai puaa. A o le mea la e tupu ai, e le manao e aumai le toloai i le fale. Ia, na ala na ala ai loa na fai se fuafuaga i ai, ua le a taase ma faaleaga solo ia. Ia o matou, o matou a mea tuaaloa se i tulou le faafofoga a le atunuu, ia e tuu lava i kona sai. A e fai lelei lava le sai e tuu ai. A lapopoa, ia ona me'i loa lea i se pa lapoa e fai i lalo e ifo e taafilifili i le palapala. Ioe. Ia, o Ponesi Taito, o Evo Lave, a Saleli Isara, Akenese Mariota P. Ioe, faafetai le mafuta mai Mei Avito. Ioe, lea ua mafuta mai luga o le tatou YouTube. Faafetai i si o tatou atunuu. Ioe, le mafuta mai lenei foi vaega o le afiafi. Ia, o le aso 28 lenei o le masina lona fa, o lea ua lamalama faaiu. O le masina lona fa lenei o Aperila 2025, lea ua 10 minute tea ai le itula e 8 i Samoa nei. Ia, faafeiloai atu lenei vaega o le afiafi i si o tatou atunuu i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. 59 Taala o Savaia, o Uputaua i Upeli, ia o Fotu, Leafi Vaofanua, o Robert Cray, Olataga Pou, Aukilani Peau, Soifua Manuia. Ioe, ia, faafetai lava i le atunuu le mafuta mai, le tusitusi mai. Oi, si ou tinā ia Fuaroa Papalii, ia ma le toeaina foi. Malo faafetai, Aleki Ioane Hunt, ioe, o Rose Tupuola, ia, o Tania Finau, o Faleata Tui Faasisina Reubena, o Vao Kepaoa, o Semo Palitele Faasavalu Faasavalu, ioe, o Miriama Loloa Fosaitu Mataafa Tataio, si ou uso, e Ronnie Soti, o Tilly Fritton, ioe, si ou tuafafine ma si ona aiga, ioe, ia, o le susuga ia Tilly, o ia lea o lo o sponsor le matou Netflix, ia, atonu la, o lea foi la ua slow le alu i le taimi lenei, aua ua taofi uma mea tau devices i tamaiti aoga, ia na o kota lava, o Wiki Fesolai, ia, faafetai le mafuta mai i luga o le tatou Facebook, ioe, malo, faafetai le faaavanoa o tou taimi taua, oi, vai a mei Avito lea foi e sau luga i le, ioe, ia, Timuia i Paepaetele, Soifua Manuia, ia, o Lesa Sauman, Emma Springer, oi, talofa e si ou tinā ia Emma, lea ua mafuta mai luga o le YouTube, ioe, Taumaloto Malo, o Dolly Hoeflich, ioe, o Mace Mace, Soifua Manuia, faafetai Timuia, ia, o Moss, Au Malo, Watching from Australia. Ioe. Ia, malo le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Faafetai i le Atua. Ia, ua mafai ona taitai saogalemu mai lo outou soifua ma se ola vaivai o lenei faatauvaa. Ia, ua maua foi se tatou feiloaiga foi. O lenei aso, fai lava si pisi o lenei aso. E le i pisi i se tulaga na pisi lava i le tapenaina o si o matou aiga foi. Ia, e i ai nai au malo e malaga mai le aso a taeao. Ia, e malaga mai Niu Sila i le aso a taeao, e matou te, ioe, na talosaga mai lava, pe ua na matou talanoa muamua i le amataga, fai mai ou te alu e vaai se latou Airbnb, po o se latou hotel. Peitai, na toe tulitatao mai lava le vili mai, faamolemole, Kota, matou te fia tatou nonofo i ina i lou faleoo. Fai atu, ia na ou faailoa lava i ai. Fai atu, ia, e ao lava ona faamalamalama atu. O le tulaga i ai, ta te alofa atu i le tou malaga mai, ia, i le sootaga, i le sosooina o le ola ai i na atunuu, ae toe omai nonofo i le faleoo o Kota. Ou te le teena le malaga mai, ae ou te alofa foi lea i ai i le tulaga, ae fai mai le tali a le loomatua, aua o si tina matua sa fai mai, Mau, e le o matou ni papalagi. Ioe, e le o matou ni papalagi. Ioe, lea la e i ai nai au malo e toa i taunuu taeao. Ia, o ni tagatanuu mai si o tatou motu tuaoi, po o nai o tatou motu tuaoi foi i le Pasefika, le motu o Toelau. Ia lea la e tali malo ai Kota i le aso a taeao, ia matou mafuta, ia ma tapena ai pe malaga i Toelau e asi foi aiga toe foi mai ai, ia ae pei o le tulaga lena. O Pela, e Pela se ou te le iloa faaleo se lo faaiu ka fiolai. Ioe, auoi, fagu, se, vai, faamalulu atu, o le igoa o le i luga o le YouTube channel lea, o le YouTube lea account, Faguu Hero Rimoni, lalo o le table, ola, ka fiola. Oi, Fogalele, talofa e si ou tinā, Fogalele, Ata. Io, James Esera, ia, o Tui, Tui Vaiave, Soifua Manuia, i lenei vaega o le afiafi. Ia, tatou atu i le Facebook, ia, o Niko Siosi, Hipolito, ia, o Tuivale, o Sitaiai Tufuga, le mamalu o si o tatou atunuu o tatou mafuta foi i luga o le tatou Facebook. Malo le soifua manuia, faafetai i le tou faatasi mai. Ia, Laina Tuu Young, alii tasi, Hekariti, o ka fiolae, Hekati, po o le saoga lea o le tauga, o William Brown, pe sao pe le sao, o lea ua taumafai atu. Solomona LJ, ia, Tuiloma, auai ka fiolae, ioe, malo Dad, Pasefika Mulitalo, ioe, o Centenary, Keneti Tafeaga, ioe, pei ona mafuta i lenei vaega o le afiafi ia tatou talatalanoaga foi ia i nai vaega foi ua mafai foi ona ou faaauauina ai nisi o polokalame na muamua atu, ioe. Ei, Polika, o a mai? Oi sole, se o ke fai aku. Ioe, Emily PJK, faafetai mafuta mai lenei vaega o le afiafi i si o tatou atunuu. Ae, i le talitonuga, o le a tatou tala mea faasolo. Ia, atonu o le tele o nisi o tatou vaega sa tapena foi ai, ia lea foi na oo i ai le tatou polokalame, nisi o tatou polokalame na muamua atu, pei ona i ai, ia, Lote Asi, Kepi, Tauanuu, o Selina Amen, si o toafine ia Selina, ia, o Vaivao Tia, Miliama Foisia, ioe, ia, o le susuga foi i le faafeagaiga, ia po o si ou tama faaleagaga foi, ia Sosene Lauanae, ia ma le faletua, o si ou tina faaleagaga, ia ma le mamalu o si o matou aiga, le susuga i le alii aoao ia Mau, ia ma si ona faletua ia Tia, mafuta mai, o auai, ia, pei la o le tulaga lena. O Tietie, Lutuiloa Vai Tuilepa, Lole Siosiosi, Aotea Tyrell. Ioe. Ia, la fai lava ma tolaulau atu le atunuu ta e mafuta mai ma tolaulau atu i le taimi e faagasolo ai le tatou polokalame. Ae o le tatou talatalanoa foi i nisi o vaega. Ioe, Kuka Sivaa Lima Tyrell, o le la alu atu tatou. Ioe, Faafetai nai polokalame foi na muamua atu e pei ona i ai Gagaifo Faiva, ia, mai le afioga foi ia Savea Leiataua, ioe, i luga o le tatou Radio Samoa, ia, aemaise o le tatou polokalame o le Tautai Ae, Tautai Ae, ioe, pei ona masani ai afiafi taitasi, ia, pei ona fogaina foi e le tofa le Vaimalae ia Asiata Pio Vaoliko, ia, ae le gata ai lea o le toeaina, le toeaina aulelei faatafatafa, ia, po o le tama matua, ioe, ia, aua o upu uma ia e faamatala ai, le tama matua, toeaina, ioe, malolo manumalo, pe o le malolo e le i ai lava se manumalo, ia le susuga foi ia Leiataua Nielsen, ia, e pei ona iloa ai lona igoa, Godfather. Ia, malo faafetai i le sao taua foi. Ia, nisi foi polokalame o mulimuli mai e fai ai pea ma feau taulogologo i si o tatou atunuu. Ia, ia i ai lava faamanuiaga a le Atua, ia vaelutusaina so tatou manuia, ioe, ia faagaganaina loto ma agaga, ia, ae le gata foi i lea o fofoga po o gutu, ia faapea ona tautalagia ia mea moni ma mea o lo o fia manaomia e le atunuu ona malamalama i ai. Ioe. Ia, pei la o le tulaga lena, Joana Aiono, soifua manuia, Lui Kunwaiu, Alfred Robert, Tama Savaii, o Siani, ia ua vaai la i ai, Siania, ia la tau ia Siania, ioe, faafetai mafuta mai, like le tatou YouTube ma luga o le tatou Facebook, ia share and subscribe. A faapea le te le i subscribe i le tatou YouTube channel, Kota ma le Faleoo, subscribe loa i ai. Nei te i ua e faapea o la e alu ia Mau le tatou, le o la e alu ia Kota ma le Faleoo le tatou channel, subscribe. Ia, o lou sao taua foi lena. Tolu Manave, soifua manuia. Io, Silini Tia, faafetai mafuta mai. Ae, tatou te tala mea faasolo, ma o tatou talatalanoa i lenei afiafi. E muamua ona faafetai i le tatou kamupani o le Motoga, ioe, le afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila Vaa, ia aemaise si ona faletua lalelei mataataata tausaafia, ioe, Fuimaono Leala Tagomoa Sufali, ia, ma le fanau foi. Ia, ona o le faaauau pea ona lagolagosua i a tatou talatalanoaga mai lalo o le faleoo i Samoa nei. Ioe, nisi o tatou faapitoa o lo o faagasolo, aua le aso sa o tinā. Ioe, aua le aso sa faapitoa mo nai o tatou tinā. A tatou talanoa i tinā, o se o faamanuiaga i totonu o aiga. Ioe, aua a aunoa ma se tinā, ia e le mafai foi ona tino mai le fiafia moni e pei ona i ai. E i ai aiga ua ou vaai foi lea ua oo i ai le valaau paia a le Atua i nai tinā. E moi lava la e te vaai o la e fiafia, ae le o toe maua le 100 pe 200% o le fiafia e pei ona i ai. Ioe, malo, faafetai mafuta mai, o Saiseri Taliau, ia, o le susuga ia Malo, ia, ma le susuga ia Eneliko, Eneliko Fia Teli. Ioe, ia, o Sonny Ieremia, ia, faafetai mafuta mai, lima mataafa. Ioe, o tulaga la lena, faafetai le motoga i faaauau pea ona tatou galulue faatasi. Faapitoa mo le aso sa o tinā, ua oo atu i le 50% le pau maualalo o a tatou oloa e i ai tulaga i meafale, nofoa momi i ona seti eseese o lo o faatauina ai. Lanu eseese o le tatou ie, ioe, agagata ma taugata ua aumai e le motoga e sui ai a tatou nofoa. Ioe, ia po o le pau foi, le pau lea mai Italia o se ituaiga agagata e fiu e soli lena pau, oka, a tatou talanoa i le pau, ua tatou talanoa i le tama lea e faaigoa o le pau e meme'i. E i ai foi le isi ituaiga pau e le meme'i. Ioe, e i ai mo mea o pau foi ia e le fia talanoa i ai isi. E i ai pau ua faalumaina ai isi. Ae a tatou talanoa i pau ia ua tapena e le moatoga e sui ai nofoa, ona e tilotilo laia lea i le laasaga o le seki nofoa e au i le 10 ma sili atu tulaga le umi, 10 tausaga ma sili atu le umi o lau seki nofoa. o pe a faapea e faatauina i le moatoga, ma e filifili e sui pe kava i le pau lea mai Italia i ona lanu eseese. Ioe. Ia, ie anagata i ona lanu eseese foi ma mamanu eseese o lo o maua i le tatou moatoga. Moega, ioe, maua le single, double, king, queen, faapena le tulaga ia o latou faamalu sipuligi. Manatua, o le moega e agavaa ai lava le faamalu sipuligi i luga. Ioe. Ia, o le tulaga la lena, agai i luga o le itulau o le tatou moatoga, o i ina e te maua ai le atoaga o tala nei ou te faamatalaina atu. Ioe, le Moatoga Furnitures, le Moatoga Upholstery, ioe, ma le Moatoga Hotel. Po o le numera o le telefoni 2464 2464, ia po o le 31898. 2464 po o le 31898. Aua ne i galo, e mafai foi e le tatou kamupani o le Moatoga mo tatou i Samoa nei. A faapea ua i ai se tulaga ua e manao e faafou le momi, ua pepe momi o lau seki nofoa, po o fea lava na faatau mai ai, o lo o i ai le tatou auaunaga e mafai ona toe faafou ma repair, sui le ie pe sui le pau e kava ai, sui le momi ma ia toe faaola mai le momi e pei ona i ai. E sui uma e le tatou kamupani i mea fou. O lo o i ai la le auaunaga faatalanoa mai, po o le a le tulaga i le tele o lau nofoa o lo o fia faalelei ma au meafale ina ia faapea ona avane i le moatoga, ia, mo le toe faaleleia ma sui se vaaiga fou. Ioe. Lea foi ua toe foi e le tatou, lea foi ua toe maua e le tatou moatoga po ua toe maua i totonu o le tatou faleoloa ia tatou vai faalenatura e pei o le fualaau o le meta. Ioe, fualaau o le meta lea ua toe maua i le tatou kamupani po o le faleoloa o le tatou moatoga. Ia, ma le tulaga i le Asia. Ioe, le vai lea o le Asia, ia ua iloga ona talaave i so o se itu o le lalolagi, ia, i le tele o lona sao taua. Faafesootai le tatou moatoga 2464 3188. Ia, po o le Moatoga Hotel 2701. Ioe. Faafetai foi i le Precise Samoa, le susuga ia Mase Josh Mase, ia, tuufaatasia foi e le gata o nai alo pepesi o si o tatou atunuu, ia, aemaise o si polokalame a Kota ma le Faleoo, ia, i luga o fola faasalalau, ia, aua le atunuu e maimoaina. Faafetai i le tatou Precise Samoa, ia, i le lagolago mai foi i taumafaiga a lenei faatauvaa, ia, ma nai a tatou kamupani taavale, mo oe o lo o e aumau i atunuu mamao e faasauni mai le fono i usugafono Ekalesia. Afai e te masalosalo i luga o le online, e totogi mai ai sou faletalimalo, taavale totogi, leai lava se paga o lou vili sao mai ia Kota. Ioe, Kota is everywhere. From the east to the fea, iole, to the west. Ioe, north to south. Ioe, o le tulaga lena. Kota is everywhere. E mea la nga, aua e ke popole, aua foi nei e faase nei seetia i tala tagata foi nga e i le au tau faaleaga ma le a. Ia, e molimau lava ia tulaga i nisi o le atunuu. E i ai nisi o le atunuu e au ai i luga o le tai 10 ma ona tupu afe ia tulaga i a latou faatau ma mea fia fai i Samoa nei, e aumai le faatuatuaga ia Kota. Ioe, ia pei la o le tulaga lena. Faafetai i le Precise Samoa, faafetai foi i nai kamupani taavale totogi. Fesootai mai, ou te fetuunai lava mea uma. Ia, pe maua se tulaga i se pau foi, pe a faapea e te malaga mai i usugafono, Asia Aiga, ia, po o a ni tulaga i ni faalavelave e te malaga mai ai i Samoa nei, a o fia maua se taavale totogi, faafesootai mai Kota. Ioe, pe a faapea e augata foi lou finagalo. Ei, Sonia, Sonia, Nini, sa avatu Sonia lea e pisa mai i lea fai le matou mea lea. Ioe, pei o le tulaga lena, ia, i le faafogafoga foi i si o tatou atunuu. Ia, o le mataupu muamua tatou te faasoa i ai, se ua matuai ou le iloa po o le a le masala ma lupe matasila, aemaise maua lea e nonofo atu i Samoa nei. Ioe, o manatu lelei, o turisi, fonti. Ioe, ia, o si loomatua, o a foi nei o si toeaina o Tuivasa. Ua le iloa po o le a le matou sala i le aualii ia, le aualii ia le ulupoo lea ma lana toeaina lea. Ioe, e tatau lava ona i ai se vaega o le polokalame e lagilagi ai matou e le aualii. Ou te fai atu, a, le matagofie o le papakiu, a o lenei lava ua toe oo mai lagilagi si loia. O lea ou te fai atu o tama nei, a, ai lava seiloga ua ta lima e fakafaka i totonu o lota pusa maliu, a, ia pe le o se pusa maliu foi a ua ta sauni o le a susunu ta ita, tulou le faafofoga a le atunuu. Faatoa iloa ua uma tala, ia tailo i ai, a, tailo i ai. Le iloa pe ta te oti a ua fai o ta paau i le lagi ua ave atu i tama agelu. A, a o lenei lava e fai e le toalua nei o tatala. A, ia, asi lava tama le ia taua. Ioe, ae faafetai foi, ua le lava ai foi ai ma le sa o le susuga foi i le alii loia, ia sauni. Aua o le mea moni, e le se tamai lagilagi foi a le feoai ma le loia. E le se tamai liuliu. A, o le mea lea ua ou iloa nei, a, a lavea manatu lelei mautinoa a ua matou lavevea uma. Ioe, pei a misi mai manatu lelei ae lavea atu si tama o Fonoti Turisi, ua matou aafia uma atu ai lava aua e alu atu. A o le tagata lea e faia le faasoasoga, o le Iataua. Ioe, Mani Saumani, talofa. Ioe, o le tagata lea e faia le faaosoosoga, o le Iataua. Ioe, e tago lau atu foi lele, a, ae pei e faasolopulu mai lana tama. Ioe, a lavea Elvis Moli, mautinoa lava ua lau uma atu le matou lisi. A ou faapea, talosia ai se taimi e galo ai maua ma Lupe Matasila i le aualii ia. Malo ni! Sila Taulaga, malo ni! Jerry Vaega, talofa e si ou uso. Malo le soifua manuia, Faalogou. Ia, ou te iloa ua faasa oe i luga o le Facebook. A, a o lea ua tatala na oe i luga o le YouTube. Ia, e malolosi lava kenge o le aiga, a. Happy, happy. Ia, o Flower Titialii, faafetai le mafuta mai. Ioe. Ia, Sila Misa, a, ia, faapena ia le mamalu o si o tatou atunuu o mafuta mai tatou evaeva. Po o le a lota taumafai ia sao lota loto, e oo lava ina talanoa le aualii ia ia matou. Faapea, talosia i se taimi e galo ai le aualii ia ia maua ma Lupe Matasila, aua o lea ma te nofo atu i Samoa. Oi, e, ai e galo, ai e galo ia igoa o fanau tulou, a ia foi tamalii. Ae le galo maua ma le afioga foi i le faaaloaloga, si ou uso matua ia Lupe Matasila. E tatau lava ona oo i ai se tala a le aualii ia. Sosefina Poleka, ioe, e tatau lava ona oo i ai se tala a le aualii. Ioe. Ia se vaai le latou papakiu na faifai ma, a, vaai le mea la aualii ia, na le alu atu lava o si tama o sauni, le loia. Ae vaai le faiga o si tama. Ia se i make ai foi le loia ia. A, se i make ai le loia ia ua, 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 ua foi ua tiai aoga. A, o le tele o tiai aoga i, o le tele foi na o le sugusugu o le aualii. A o le mea lea, o le mea ta te ofo ai. E tiga na vaai mai la e ta te comment atu ma ta faafeiloai atu. Oi, a, sole na say hi mai a togi lo maka ika i luga o le uamea. Ae se i maua la ka ika e le aasa o le mo le malala i popopo foi ngale. O ka, uma na fuli le isi piko, ka fai atu ua lava, a, oi, ae faafao ka ika i le isi piko. Ioe, Tui Fou, faatalofa, malo. Ioe, e pei o le tulaga lena. A, ia, ae o le auga ma le faamoemoe o nei mea, o le fiafia. Ioe, faapea e maua ni e pokalame la e, ia, ia, le uiga o lau faamatalaga, e le faatusa tatou e vaevaega agai i isi polokalame la e. O ka le faaleaga, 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 faaleaga. Ioe, a o le a se vai malu, ia si sau foi a Leiataua Savea ia, o, a, kama foi lele pe sumalie faaniu aaki foi a le igiigi a lau toeaina o. Ioe, ae o le feau lea tatou te molimoli, e le gata na maua le faasoa, maua se faalumaga o le afiafi i ni nai tala mai si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia, aua e leai se mea o le a tatou talanoa ai fua i nisi atunuu o le lalolagi. O lenei lava tatou te faasoa i si o tatou atunuu i Samoa nei. Si ou uso, susuga i le alii aoao ia Timo Laolagi ma le fanau. Faafeiloai atu ia si ou uso. O a mai, talitonu ai ua e toe foi i Alaska, a, i tulaga foi e vaai le tulaga i le soifua maloloina i le fomai. Ia, malo, o a mai oe le uso. Ia, i se taimi foi ta talanoa ma ta faasoa. Ioe. Ia, o le isi tagata e fesootai mai, a, ma logo mai, o nai faafeagaiga. Ioe. Ia, le susuga foi i le faafeagaiga ia Iakopo Seumalo. a, o lo o mafuta mai i Amerika Samoa. Sole, e logo, e logo me si faafeagaiga. Fai mai, mau, fai atu ia Lupe Makasina vaai le faiga o oulua nga le fai mai e le aualii ngai le tautai ae. Ioe, vaai le faiga o outou ma ai ma ai. Ioe, ia e pei la o le tu. A, Se i vaai atu po o ai le vili mai. A, se i tatou tilotilo atu po o ai le vili mai o lea e tau fipaka atu ai le mea. Ia, pei la o le tulaga lena, i le faafofoga foi a si o tatou atunuu. O le feau lea e momoli mai, e le gata ina maua se tala mai Samoa nei, ae o le mea pito sili na matagofie, maua sina ata. Ioe, a uma lou aso, aua e i ai nisi, ou te faaluaina le saunoaga a Asiata lea na fai i le tatou polokalame o le vaiaso lea na tea nei. E i ai nisi o si o tatou atunuu faataotolia, Laina Tuiang, a o ai nisi ia na fesootai mai foi e faatalanoa mai nai o latou tinā ma tamā matutua, a o i ai i luga o moega i maota gasegase, pe faataotolia i totonu o maota ma laoa i atunuu mamao ma Samoa nei. Ioe. Ae pei a vili mai le fanau e tuu mai le telefoni foi lea ta te talanoa atu ai i nai o latou tuaa. Se pei le uiga o lau tala, o ai lava i matou, lau talanoa faalauaitele, aua ou te talitonu e faapena uma ia nai uso o lo o matau faia lenei mea o le talatalanoa faapenei, aemaise o nai polokalame i tatou ala ata lapopoa ia. Ioe. O ai lava i matou ua outou manatu mai ai e maua ai se faasiligamalosi mo le tou faataotolia ai i gasegase o le tino. Ioe, o le mea lea e gagavili mai lava o le fanau faapea mai, mau, o le fia talanoa atu le toeaina, o le mai. Ia e vaai atu le, ata e fai mai lea tala, fai mai lea tala. Ioe, faafetai lava o lo o aoga nai polokalame. Ioe, o lo o aoga le faasoa, o lo o aoga nai tala malie. Ioe, e maua ai foi le o se fualaau lelei. Ioe, Lincoln. Ou te le i iloa lelei tau le igoa o le suafa o le tagata lea. O Lincoln, 729. Malo le soifua manuia. E pei la o le tulaga lena, e le uiga o lau faamatalaga, e ta te alofa foi lea ma o ta mimita fai ifo. Ioe, Samoa le atunuu tofi, faafetai lava le mafuta mai. Ioe, ua tou faauta lea sao ia Samoa le atunuu tofi. Ua nei ua fai mai le tala o lea ou te fealuai ma le GPS. Se i faauta la i ai. Lona uiga o lo tatami atu lava i tai faapea mai tagata i tai, vaai lau GPS i maua oe lou toalua. Ioe, o le mea lea ua ou iloa nei, sole ou te fai atu, ou te fai atu, afai e kama ia se tala, po o ai lava le, po o ai lava le taavale e fai mai ua leva ona leai se afi, e alu, e te vaai atu lava ua toe ola e alu lava e leai se afi. Ioe, faafetai ia i le susuga foi ia Samoa le atunuu tofi, mafuta mai lenei afiafi. Ioe, ia faafetai foi i lou sao taua. Nisi o vaega e maua ai le ata, ia o nisi o vaega o lo o momoli mai ai mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu. Ia ma le toatele o nai uso i Lamutu, o Samoa, ioe, o le susuga foi ia Fiu, sia foi tamalii po o le tama o le eleele, i nai polokalame molimoli mai, ia o se uso ia Manatu Lelei i Fonoti Turisi. Ioe, ia, aemaise, ia, o Toa o Samoa, ioe, ia, o le susuga ia Alofa Moni, Moli Mauola, o i lea e momoli mai le tele o feau, tele o nisi o tusitusiga i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu, e le mafai ona tatou iloa uma. Ae a aoao faatasi manogi o le lolo ma tuufaatasi, ioe, o i ina, ia, le taumafai foi mai a si ou tuafafine pele ia Anastasia McFall, ioe, ia, fa masini e faasaga i ai. E le gata o mea e lagolago ai le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Vili faamatala, soifua manuia, ae o le tulaga i galuega. E alu faatasi galuega aua ia le tausiga foi o aiga, ia ma le tulaga i mea o le atinae o le tatou malagolago i le tatou Vaega Faaupufai. Ioe, Laina Tuiaga, ia faafetai. Ioe, Solomona, ia o ia man, o Ulu, po o Ulu, Suaava, Alepeti, Susitina, Sulesa, soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Ia, o le a fai lava matou laulau o outou suafa. Ioe, a o le tulaga lena, alofa moni, ia, o le tulaga lena i tatou polokalame. Faafetai o lo o lagona i le atunuu o lo o momoli atu se fualaau lelei e maua ai le malosi i le tino, mafaufau ma le agaga. Ioe, ia o si taotao mai foi ia le tama matua o le tatou mafutaga ia Tuivasa Elvis Moli. Ioe, ia e seasea ni polokalame a le la itu. Ia e le fia tele sau talanoa i le la itu. Ia taatia ia o le latou a faiga foi o latou faamoemoega ma latou foi polokalame. Ae pei o le tulaga lena, ia vaai si ou tamai faleoo, a o tagata e maimoaina. Ioe, ia e uma se polokalame ae toe faafoi mai le faafetai e nai tama ma tina matutua, si ou tama ia Iona Keti ma le tina ia Foua. Ioe, o Ioasa Numialii Felenuti, ia si ou uso po o le tama foi ia Laupa Polotano. Ioe, le toatele o si o tatou atunuu, Filonuu, ioe, ia o faaiuga tauiliili, ma le toatele, logo malo, ioe, Galumalemana, ia, o le isi lea mea, o tagata ua faasuafaina i matai, i suafa taua o aiga, ae mafai ona o latou omai e molimauina ma maimoa mai e tatou talanoaga. O nai uso ma tuafafine e masani ona tatou mafuta i luga i, ia, o fea lava le mea e feiloai ai ma talanoa, o i ina e momoli, e toe fafa mai le isi faafetai i luga. Ioe. O le leaga lava le tagata mai Samoa le atunuu tofi, ae pe a ua lava ia Asiata ma Leiatau ae fai. Ua ua kei. O le mea na, se i uma ou valaau ia manatu lelei. O faapea, oka, talofa si ou uso, le fai o le tino, le tele o le pasi le fealuai ai, ae tasi lava le limatusi e faasinoa le mea. E tasi lava le limatusi, e tasi lava le limatusi e control ina, pe se master controller. Tasi lava le limatusi. Vaai, manatu, aua ne i e manatu mai a mea ua ou faia se tala ta te feeseeseai ai. Ioe. Ae o tala a le aualii ia. Ae toe alu le papatio e faasao mai e laua la saunoaga. O le tala lea na fai e Asiata nei ma, ui a lagolago i ai Leiataua. Fai mai e tasi lava le limatusi e, e faatonu ai oe. Faapena foi la Tuivasa. Ioe, pei la o manatu lelei, e togi mai faapea i luma le limatusi. A o Tuivasa, sole, tusa pei e faasino foi lele agai tua, o lona uiga, ua tatau ona alu e malolo. Alu e fai se malologa, inu fualaau. Ioe, aua o le isi lea tagata, e, vai, Samoa le atunuu tofi le faaosooso. Alema, Polu Taupau. Ioe, sia foi uso, manaia, manaia le galuega uso, manaia le galuega o lo o faia i Samoa nei. Malo le tautua i aiga, faapena toatele o si o tatou atunuu, ia, o lo o fai mai nei a latou galuega o maota, ma laoa, ioe, ia, o nai galuega i le ekalesia, o le nuu, malo i lo outou sao taua. Ioe, faafetai i lo outou sao taua. O le mea moni, ia, a leai ia outou i nā atunuu tou te galulue, ia e maua foi tupe i Samoa nei. Ou te le faapea ua ou faatauagavale i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ioe, Falepoulima, soifua manuia. Ioe, o Mel Faauli, le Aupepe Frost, ioe, Akenese Mafulu, soifua manuia. A o le tulaga lena. Le faapea ua ou faatauagavale i si o tatou atunuu i Samoa nei. A o le agaga moni, o le mea moni, e maua tupe i si o tatou atunuu i Samoa nei galuega. O lo o galulue ai nai uso tuafafine, nai tagata o tatou aiga. Ae ou te taua atu ia te outou le mea lea, e le taitai ona faatusalia le maualuluga o seleni o lo o outou maua i nā atunuu ma outou faatino. Fonofili Potoese, aloha! Fonofili lea mafuta mai Hawaii. Ioe. Ia, o Devon, Marco, le makali mai le ori. O le ua amata le ori. Ioe. Alofaaga ma Tauatusa, ia, o Konesolia, ia, o Mekala Polevia. Ioe, o le tulaga lena. E le mafai e oo loa lata faasoa pe oo lata talanoa i lo ta agaga e faafetai. Ia e faapena se lagona. Tusa pe uma le tatou polokalame na o le faafetai ia te outou i lo outou sao taua. Ia, aua o le mea moni, ia o lea ua matou iloa nei le feedback o nai a matou talanoaga i polokalame uma lava. Ioe, e taulamua ai le aualii matutua ia le tatou tautai ae, e gagaifofaiva mai le Radio Samoa Savea. Nai polokalame lapopoa ia. O i lea ua matou iloa ai, e aoga le fualaau lea matou te molimoli atu. Ioe, ma tauaina galuega, o fala pasiga, soifua manuia. E aoga le fualaau, o lea e i ai se sao taua o nai a matou talanoaga mo le mamalu o si o tatou atunuu. Faafetai tele lava. Ioe, faafetai tele lava. Ia, o se tala, na ou toe tulituliloa ananei se tala mai le, ia, o talitonu foi lea ai na talanoa i ai le nisi o tatou polokalame na muamua atu i le tamaitai po o le teineitiiti 14 tausaga lea sa faapea ona o le afioaga o Lalomauga lea sa faapea ona saili mai le la weekend, lea sa faapea ona faasalalau mai luga o le itulau a le Matagaluega o Malu o le Malo. Fai mai lea o leo, o lo o faagasolo suesuega i le mataupu lea, ma o lo o sailia le supakako ma lona toalua, o lo o aafia i le mataupu lea, po o laua ia o suspect o le mataupu lea. Ioe, atonu e toe maua taeao se aotelega po o le a le tulaga ua oo i ai le suesuega a le Matagaluega o Leoleo po ua maua le supakako lea. Ioe, ia, ou te le talanoa itutasi i le mataupu lea, faapea ua ou tala ua ou tuuaia le afafine po ua ou tuuaia le supakako. Ioe, o lau filifiliga fai, o lau filifiliga fai. Ioe, o le galuega lea faasupakako, e le o se galuega a foi nei e pei e logo malie i le tauina o le igoa. Ae i lou talitonuga ma lau vaavaai i ai, e i ai nisi o nai uso po o i latou o faatinoina le galuega lea, o lo o matuai 100% la latou faatinoga. Ioe, i le vaavaaiga o faatau a le atunuu, i le vaavaaiga o tulaga i le faasoasoaina o nofoa o le pasi i le mamalu o le atunuu. Ioe. Ae i ai la isi ituaiga supakako, tulou, o le matuai malo vale lava. Ioe. O le matuai femikai lava. Femikai faatafai i tagata o le pasese, aemaise le itupa o tamaitai. Aua e leai lava se taimi ua ou vaai ua supakako se tamaitai, tulou. Ioe. O lea tatou te le i iloa le atoaga o le mataupu lea mai totonu o le Matagaluega. Ae e atagia mai i le mea na ripotia foi i luga o nisi o ala faasalalaga. O lo o sailia le supakako ma lona toalua a o faagasolo ai suesuega i le mataupu i le tenetiti lea mai Lalomauga, 14 tausaga. O i laua ia o ni tagata moomia mo le mataupu lea. Po o laua ia e tatau ona agavaa ni moliaga a le itu o leoleo faasaga ia te i laua. Ioe. O le tulaga la i le galuega faasupakako, e i ai supakako e aoai lelei e le ave pasi. Tusa pei o le ave pasi, o lana pule lea. Ioe, o ai le pule o le supakako? O le ave pasi. A lelei la le ave pasi, tulou lava nai au uo ma nai uso foi i le galuega faaave pasi, e le aofia uma matagi i se faamatalaga. A lelei le ave pasi faaaloalo ma tamalii ona uiga, e faapena foi le uiga o le supakako. Ioe, e faapena foi le uiga o le supakako. Ae a faapea o le tuaiga ave pasi foi lele na ui mai le olaga faasupakako e malo vale, e oo ifo foi lana saofai i le foulu o le pasi o ia o le ave pasi, o faaauau pea le mimika, faatafai, fia faitoalua, a faatilotilo i fanau tamaitai o atu le pasi, o uiga uma ia. Leaga o mea e tatou te vaaia. Le mafaufau le pasese. O i ina foi la, e o uiga na e ola ai foi le supakako o le pasi. I lau tau matau ma lau vaavaai i le mataupu lenei, i le aafiaga e pei ona taumafai le ia le tala tusia foi e molimoli mai, e i ai se aafiaga i tulaga mea tau tamaitai, i soligatulafono tau tamaitai, a foi nei faasaga i tamaitai, e aafia i le mea lea. Ioe, e aafia i i le mataupu lea. O le mea e faanoanoa ai, afai o le galuega lea o lo o maua ai se falaoa, se pilikaki, po o se moa mo le aiga, o le a le mea o le a ala ai ona tuu i ai le tulaga o le le faamaoni? Ioe. O le uiga o lau faamatalaga, o se matuai le mafaufau o ia ituaiga uiga faapea. Pula Smith, soifua manuia, 26 tapuai, Leata Inu Lipi. Ia, o Cindy Luavaa Siitia, ioe, faafetai, Sasa, Fiailoa Naea, faafetai mafuta mai. O le tulaga la lena. Ua ou vaai ma ua tatou vaai le atunuu i nisi o supakako po o i latou ia galulue i mea lea. O le matuai le mafaufau lava. Ioe. O le matuai le mafaufau lava. E i ai le isi, e fai le toalua, e tiga lava ona iloa e fai le toalua, a o le alu o le oleole kege i luga o le pasi. Faatafai solo. Na tupu loa lea ma le mea na foi lele pei ua le kea. Mimika. Ioe. Ua i ai nisi o supakako na fasi e pasese o pasi. Mafua mai i uiga faaalia. E i ai nisi o supakako na fasi e aiga o fanau teine e malaga atu i pasi. I a latou tala e lalafo i ai, i o latou uiga e saofafai i autafa o teneti aoga ma fai. Ioe. Na le iloa laia, la ua omiomi le telefoni a le teineitiiti aoga. Teneti lelei la ia. Omiomi le telefoni, tau i le tama la e faatali mai o. Dad, alu ifo lava e faatali mai le pasi lea ou te alu atu ai. O le le mafaufau ia o le supakako lea ma ana tala ia e fai mai. Teneititi lelei le mafaufau, lea e te le i oo i le mea e te nofo ai, aua o lea e tumu le pasi. A, aua e alu alu lava le pasi, te i a, a, i le valaau atu a le loomatua i tua, aua o la ua le ola le logo o le pasi, le logo foi lea i le toso. Driver, faamolemole, e i ai le tolumaga na i luma e tuu atu i ai ita ita. Ioe, tusa o lea ua le magatolu a ua tolumaga. A, ia pe piko i luma le tolu, pe piko, a, pe, pe piko i luma le maga, ia e soia ia, o ngā e lakalaka i ai. O mea o lo o tutupu. Oe la le le teneititi, a, e ola lou mafaufau. Aua ne i e le taua i lou tama le mea lea e tupu atu i luga o le pasi. Ioe. A o oe le teneititi e foi nei e fai mai uiga o le supakako, a la foi e fai atu i ai lou oe foi tautalaititi ma lou faatafai. Mea la lea e tulai mai ai. Lea ou te le o talanoa i le mataupu lea e pei ona, ae o mea tatou te faasoa ma o tatou talatalanoa ai, ina ia tafiesea isi ituaiga sauaga ia o lo o maua i nofoaga faitele po o luga o pasi. Ioe. Na lou tago lava omiomi le telefoni. Mam, fai atu lava i le toeaina e lifo e faatali mai le pasi, le mafaufau ia le supakako ma ana tala ia e fai mai ia matou, ia au. Ioe. Alu ifo loa ma le tamaloa faatali mai. E i ai supakako na fasi e matua, a, po o tama o fanau teine malaga atu i pasi, ae fai i ai uiga nei. La mea tou te le pei ai o o o o o ngai foi le igoa o le o le isi au e le isi au uo saa. A, o ai foi le igoa o le tatou saa lea e supakako le pasi a pa. Ioe. E isi a matou tamai saa e supakako le pasi. Ke iloa le mea e ke maua le supakako lea ou te fai atu ai. O luga o le o luga le la foi o le mea. Pasi o le vaa. Supakako nga le pasi o le vaa, oka, ke iloa le mea ou te leleina ai le saa lea. O le faaaogaina o pulu foi ia faapipii i tua o nofoa. Ioe. Alu atu le pasi mai Apia i o le uafu i Mulifanua mo le malaga a le vaa. E oo, afai na lamulamu se tamai alafau ae le iloa atu lava lana tamai pulu la e lamulamu. E oo atu le pasi i o, ioe, oka le pupuka mai o alafau. Pupuka mai o alafau. A, mo le supa kako e faaaoga lelei. A, faamanuiaga o le galuega. O a faamanuiaga o le galuega? Vaai uma pulu na e faapipii i nofoa o le pasi e faaaoga. Na e le i taitai na uma ese le sumalie. Ioe, le uiga o lau faamatalaga lea e fai atu, lea e le gata o isi nofoaga, a o lea foi, saili, a o lea foi ua tulai mai i galuega faasupakako i luga o pasi. Aua e leai ni supakako ni taxi. Ou te iloa, tailo ia manatu lelei aua e i ai nisi o taimi ou te vaai atu pe supakako la e nofo i tua o le nofoa o le pasi, tua o le nofoa o manatu lelei. Ia ae leai so'u lagona a mea e fai ni supakako i pasi i fafo. A, lea ou te tilotilo atu i isi taimi ma talanoa ai ma le uso. A, pei e musu foi lele ou te iloa atu supakako. A, a ou te vaai atu la i le supakako. A, ou te tilotilo atu, o vae kama. A, la faapea o le supakako. Ae ala la ona fesili lou mafaufau, e oo ifo lau vaai se vae, o se vae muli umi. Ia ua i ai ni kama supakako ua see i ni se vae muli umi. Ioe. O le feau lea taumolimoli. Outou le fanau, tamaitai. Ioe. Aua le seetia gofie i le malu o le tai taeao. Ioe. O se upu lena. Aua ne i outou seetia gofie. Se fai muamua le aoga. Tausi matua. Ioe. Tausi matua. O le olaga o le kamatage, oka le upu, le nuu o upu. Ioe. Lei. Ioe. E tiga na iloa e le supakako e te lua nuu ma lona toalua, ae fai atu lava e leai se toalua. Ioe. E tiga foi na iloa e le ave pasi. A, ua keke'a ma le fafine o le tou nuu a la ua fai le isi ona toalua. A la e fai atu ia te oe, a, e leai se toalua. O i ina tonu lava le tupu mai ai faafitauli. Ona ua e talia le tiapolo e ulufale i lou loto. Ioe. Ua e talia le tiapolo e ulufale i lou loto. Siuta Etuina, fai mai e leai ni supakako i fafo. Sole, a ou te le iloa la po o ai lea e nofonofo i tua o le nofoa o le pasi a manatu lelei. Ioe, ioe, ke vaai atu e sao lava. Ioe, ua tau au na ka alu atu ai ma ka ita i mea a le aualii ia. Eddie Robert, Sala Hunt, Peter Asia. Ioe, o le tulaga lena. Ioe, outou le fanau po o outou teine talavou e talanoa faalauaitele. A talia lelei, a leai, toe foi mai a kota e aoga i lau fanau le lumanai pe a matutua ma avea ma teine talavou, leaga o lea laiti. Ioe, a o le uiga o sau faamatalaga, se tuualalo, aua le seetia gofie i aga a le tiapolo, le faapili o upu suamalie ua matuai malase, ua uma i ai le fagusuka i totonu o le faasukaga. Ae mulimuli ane, tulai mai ai ni pefea, tulai mai ai ni vesiga e te le i mafaufauina e tupu. Ioe, mea lea, a, ia, tatou te momoli atu i se auala faigofie tatou te totoe, ae o le upu moni, aua, aua lava ne i faigofie ia te oe le tamaitai talavou, le tinā, ua, le tinā talavou ua fai le toalua ma le fanau, aua o isi mea ia. E fiu le toalua e faatali atu, a o lea ua faatolu ona alu le malaga, a, a o lea e tagi le pepe, a o le pepe la e susu i le tiga. Tulou le gagana. Ioe. Lea la e tagi le pepe, lea e faamuli ai le tamaloa. A o lenei e pasi ane, alu i luma. A, a pasi ifo le pasi i ua alu i tua, nofonofo ai. Ae a oo foi lele ua mamao ese mai ma le aiga ua nofo i tua o le ave pasi. Ioe. E le tuuaia foi le itupa o alii. E le tuuaia. Laga ana faapea e mafai e oe le tamaitai King, King T. Ioe. Ana faapea e mafai e oe le tamaitai, po o le a lava lou matua, teine talavou, ia, e le i faia se aiga, po ua fai foi se aiga, a, ana mafai ona e galue i le va lea, o lau galuega, o le teena o le faaosoosoga a le tiapolo. Ioe. E nofo le tiapolo i totonu o siliva o le pasi. E nofo le tiapolo i le ato tupe a le pasi. Aua foi lea la e tilotilo, e tiga ona e iloa e oe le tamaitai o le pasi o le ave pasi e faigaluega ai lea e fealuai ai. A o lenei lava o le fiafia atu atu 20, 20, 20. Ioe. Aua le maimaua lou taimi i faiga taufaasese a le fili. Ioe. A tou pei uma manatu lelei. A, a tou pei o si ou uso ia Natu. E mo'i lava la e alu le pasi, ae keke'e, a, keke'e ia o Natu i mea ia o supakako. E le mana'o e fai ni supakako. Ia la fai ngā supakako, a, pe afai o le pasi, a, na o tagata matutua lea o ifo i ai. Aua o le mea lena e ala ai ona fai supakako i isi ave pasi. E i ai loa le tamaitai tilotilo faapea le ave pasi la e manaia foi lea, tago loa tuu i ai le, a, tuu i ai le poloai i le supakako. Alu tua e fai lava e le maitai la le fai avanoa loa luma i la avanoa atu luma ia sau i ai. Ioe. Ou te le i ave pasi ae ou te iloa uma lava uiga o ave pasi. Ioe. Ia, se i o tatou toe tuliloa po o le a aafiaga a na oo i ai si tamaitai talavou 14 tausaga lea mai Lalomauga. Pe na, po o le a se tulaga, ou te le fai se tala. Ae se i o tatou talia le taimi e aumai ai se faamatalaga mausali, mautu, maoti, ioe, aulelei mai i le Matagaluega o Malu o le Malo. Ae o le tuualalo lena, aua le seetia gofie. Afai o e alu i le aoga, alu i le aoga. Afai ua e faigaluega oe le teine talavou, alu e faigaluega. Pau lava tagata lea lea na e faigaluega o lou tamā ma lou tinā. Ae aua aua lava ne i oo lou mafaufau i se isi tulaga. Fia fai toalua laitiiti, leai. A, aua. Tausi nai ou matua. A e faamaoni le tausiga o nai ou matua, e tapena e le Atua. E tapena e le Atua le tagata tonu ma le tagata a e filifilia o lou toalua lena mo le lumanai. Ioe. Ae o le alu le taaiga, vaai atu loa i le supakako e ula mai le filifili, a o le filifili o le iliafi. A, lea ua matuai solo faaiila. A o lenei ua matuai e sese ai lava, tai pei o le tama pese lea o Akon. A, ia po o ai isi igoa o isi tama pese. A, ke vaai atu, oka, a, oka se satauro o la e tautau mai le ula a le supakako. Ae mo le satauro foi lele mo o faalavelave tutupu i autafa o le auala. A, lea ua alu atu le supakako aumai fai ai lana ula. Ioe, tulaga lena. Aloalo sa tatou fanau teine mai aga le fili. Aemaise o tinā talavou, aloalo sa. Se o le tupe lea e leai na sese atoa le lalolagi. Ioe, aloalo sa mai ngā mea. Ioe, aloalo sa. Ia, manaia le fautuaga lea mai e Sila. A, ma tautatā ese mai lalo mai ia mea o TikTok. A, ioe, faaseseina ai. O mai makamaka tatou polokalame ia. Tatou polokalame ia o lea e maua ai nai tala fiafia, ia o nai tala e maua ai le ata. Ae aua le toe o, access i ngā mea ka fiola e, ioe. O lo o faaauau pea, e oo mai lava i le taimi nei ua fai ai le tatou talanoaga, o lo o faaauau pea ona saili si tamā faifeau talofa e, ia Pastor Toi. Ioe, o ia o le faauluuluga o se tasi foi Ekalesia Kerisiano i Samoa nei. Ioe, i i i le matou faaitu, Vaitoloa, Lepea, Vailoa, o tua i ina lea e i ai lona le malumalu masani ona fai mai ai fono. Sa alu e fagota, ia ae peitai, o lo o tausailia, po o le a se tulaga o i ai, pe na afaina i se i'a, ia, se i'a feai o le sami, ia, po o se tulaga na oso sona ma'i, po o le a lava. Na pau le talotaloga o si ona aiga aemaise o le tinā faletua loto faavauvau ma le aiga ia fia vaai i lona tino. Po o le a lava tulaga i ai, po ua iloa ua maliu, ia vaai lava i lona tino. Ia, o lo o tuu i ai le 100% o le autofu po o le aumaulu ma i latou o sailia le tino maliu o lea foi tama faafeagaiga, Pastor Toi, ioe, ia, o se tasi lea faafeagaiga, 58 tausaga le matua o le soifua. Ioe. Ia, o se tasi lea o faafeagaiga lagolago malosi i mea uma fai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E le o lagolago ona o se isi itu i ni itu faapolokiki, ae talitonu lenei tama faifeau e pei ona aoao mai taitai o Ekalesia, o ai lava le faigamalo e tulai mai, o i ina e ave i ai le lagolago a Ekalesia uma. Ioe, pei la o le tulaga lena, ia o lo o tausailia lenei foi tama faifeau ia Pastor Toi, ia faamaise ai le agaga paia o le Atua mai lalo o le faleoo o Kota i Samoa nei, ia i ai faamaisega a le Atua, faamafanafanaga, ioe, i le tinā ma le fanau o aiga, o tauaiga ma i latou uma o uo ma paaga a sia foi tama. Ioe, ia i ai aao faamafanafana o le Atua e pai atu ina ia maua ai le loto faavauvau, a o feagai ai ma faigata, ia, ma o se ipuvai e le mafai ona inumia le tulaga e pei ona i ai lenei faalavelave foi. Ia, ae talosia i le galuega a i latou le Fuimu ma le Matagaluega o Malu o le Malo, ia ma nisi o galuega po o i latou e fitoitonu i ai sailiga o mea faapenei, ia maua ane lona tino, ia po o le a lava le tulaga i ai, ia ae ua tatou iloa o le a le mea ua tupu ai. Ia, o le isi a tatou talanoaga i le afiafi lenei, o lea foi na i ai le tagata aafia mai le laau malosi i le motu tele i Salafai. Ioe. O le mea ea tulaga i laau malosi, o le mea ea na faafoi i totonu laau malosi o Savaii po o le mea aumai le tulaga i le molemole a le mea lea na polokalame lea na fai e le Matagaluega o Malu o le Malo e faafoi ai laau malosi i totonu. O le mea ea na aumai ni laau malosi a Savaii i totonu po o le mea na o i inei ia Upolu na ao laau malosi. Ioe. Ia, e tele lava aoga o le laau malosi pe a fua i ai. O le laau malosi lava ia e aoga i le aufaifaatoaga, faatoaga lea, faatoaga pei o maumauga talo, ia, faatoaga fai, fualaau aina. E faasegisegi ai le fili e lamatia. O ai le fili? E aofia ai mea tuaolo. Ioe. Ia aua e le maua ni ano ni mea. Tailo po o a nisi ituaiga, aua e la atunuu e tele le mau fili. Ia ma tagata foi na e, e o atu e faaleaga ni atinae. A o lea e matau atu, lea faatoa ioe atu le isi alii sa faaooa le maliu i se tamaitiiti 12 tausaga, po o le tuagane o le tamaitai sa fai so laua mafutaga faaleuo. Lea ua ioe loa i lona faamasinoga, ae fai mai le Faamasinoga Maualuga, ave e taofia i uta e faatali ai le faaiuga o lana mataupu i se taimi lea o lo o lata mai. Ae i le aafiaga mai ai foi o se isi tagata soifua i le laau malosi mai le motu tele i Salafai, o lo o fesili ai pea le tulaga i le mafaufau. O le mea ea alii, toe fia ni faga o i tua? Ioe, e fia ni faga o i tua i le atunuu, motu tele i Salafai ma Samoa nei? Ioe. Aua o le uiga o lau tala, a faapea e maua ane foi lenei laau malosi e le i laiseneina faaletulafono, na pau lava le mea e gata ai le, ma pau lava lota ita vaavaai i tulaga o mataupu faapenei, Afai o lea o le a aumai le tagata na faapaina le lau malosi ma aafia ai le isi, na ona fesiligia lava gata i ina. E le mafai ona taua le tagata na avatua le fana ia ia. O le mea lava lena lea e tupu nei. Ae tatau ona i ai se talaaga o le laau malosi. O ai na aumai ai? O ai na oo mai ai le fana lea? A. Ana faapea e i ai se talaaga o le laau malosi i laau malosi uma ia ona faapea ona tuu mai totonu, o i ina o le a iloa ai o fea tonu le nofoaga o lea o lo o sao mai ai laau malosi i totonu o le atunuu. Ia, o lea e faataga na umia laau malosi, ae fai lou laisene, fai lau puipuiga ina ia puipuia lou aiga, o lau fanau, o lou toalua. Ioe. Leaga e i ai nisi, ia le mataupu lea na tulai mai Aleisa, lea foi e le i toe maua se faamatalaga po o le a tonu le moni ma le faamaoni o lenei mataupu. I le tinā lea sa faapea ona aafia i le laau malosi ae faapea mai, o le tamaitiiti, o le la tamaitiiti lava na ai na taalo le tamaitiiti i le fana. A, lea foi e le i toe maua mai se faamatalaga i lea mataupu. A o le uiga o se faamatalaga, se i tautuana, tulaga i laau malosi. Ioe. A toe tago le tagata i le taimi lenei i le laau malosi pe fai ni ana folafolaga, a sole, maimau le taimi. Maimau le taimi. Ia la e la le mea e alai ona tautatala gutu pe a tafua atu i ai o lea ou te talanoa i le i nisi ua faaaoga sese tulaga i laau malosi. Ua i ai le agaga e fai le laau malosi ina ia puipuia ai lona saogalemu. Ioe. Ae mulimuli ane, e aafia ai le Tulafono. E aafia i le Tulafono. Ae o le uiga o lau faamatalaga, ae a i ai sau fuafuaga o le laau malosi mo le puipuiga o oe, e maimau le taimi. Lau lea tuualalo, e maimau le taimi. Ia, tai pei la o le ulupoo lea na ia mai o i Ausetalia. Ae alu valaau i le laasau ma le faga. Se vaai nei upu. Se i vaai ai i nei upu. Le a ea la le mea e alai na valovalo soo le gutu i luga o upega tafailagi, tulou. Ioe. Ae e aapa ia mea. Le a mea e alai na tago ia mea. E mataga. Se o tatou tulimatai, o le a tonu lava le mafuaaga. Ioe, po o le a tonu le mafuaaga. Ma le tatou mataupu mulimuli, matautia foi le toe faki mai a le loomatua le i, o Likia, o ai le igoa o le loomatua? Faatu. Matautia a le faki le faki mai ai. O le uiga o lau faamatalaga, o le matuai le mafaufau lava. O nei lava tagata o i ai ni tagata o fesoasoani ane i ai. O fesoasoani i ai o latou matua faaleagaga, po o le mea e pau ae faamaaaina le loto. Ioe, e faamaaaina le loto. Ia le alu a lele faafafine ia o Toleafoa. Ola, sole, tasi lava le tagata lea e ogosi i ai, o Laauli. Pau lava lea o le tagata lea e ogosi i ai tagata nei, o Laauli. Ioe. O le a lava? O le a lava? Ioe. Se mea a le tou aiga le tou le mananao e oo lea tamalii i se tofiga maualuga. Se tofiga a se tou aiga. Ioe. Aua e pei o le auga ma le faamoemoe o mea ia. Aua o lea e agiga ma faagaganaina mai ai. Ia lea ua folafola foi le toe foi mai o le latou faigamalo. Ua finagalo i ai le Atua. Ua fai se finagalo o le Atua ua ala ai ona faavae lo outou talitonuga e toe foi mai le faigamalo sa i ai talu ai i le faiga palota o lumanai. E le i finagalo i ai le Atua. Ma e le i faia se filifiliga a le atunuu. A o le a le mea lea e tupu nei? Ua na ona vivii, vivii, vivii. A o le a se matau i finagalo o le atunuu ma le momoli mai o latou sui e tauva i lalo o le fua o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le a la le mea lea, o le a le fua o outou na i ai? A na faapea ua le toe talitonuina lea tamalii po o le susuga i le Laauli a le Malietoa, leai se mea faapea e tupu. E leai ni mea faapea e tutupu e pei ona momoli ai nisi o sui, pei ona i ai le sui o Aana Alofi numera 4, le sui o Vaimauga numera 1, ioe, le sui o Safata 2. O le a le tou fua i ai? O le lē talitonuina lea. E le o toe valea Samoa. Tulou lou gutu ma le afi. E le o toe valea le faaiuga fai a le atunuu. Ua iloa e le atunuu le faiga o le latou filifiliga i le faiga palota. E le toe palota po o ai na maua atu ai se mea pe leai. O le a o e lagolago lo latou talitonuga e tusa ai ma mea o lo o faalogo i finauga ma felafolafoaiga i luga o upega tafailagi, o i ina lea ua faavae ai finagalo o tagata. Ia o ai o le a fia palota i se vaega na o le faaleaga o le isi vaega? O ai o le a fia palota pe afai ua na o le faaleaga ma le taufaaleaga? A lea ua o le atunuu e lagolago le mea pito sili na loto maualalo, na maualalo. A lea, le a le tali e tali ai lea tamalii? E taui ma sui? Leai. A lea le silasila a le atunuu i faiga ma uiga o lo o i ai nei. E le fia pupula i ai ia ituaiga mea faapea. E i ai nisi, ioe, e i ai nisi sa lagolago i le la itu, lea ua lagolago i i. Ma la latou mau, na pau lea o le vaega o lea e folafola mai mea e tutupu i le lumanai pe a toe foi mai. Matou te fia lagolago la i ai i i. O le a le mea o le a tatou o ai tatou te palota i le taufaaleaga? E manuia ai se aiga i le lalafo mai o le taufaaleaga, lalafo mai o upu faalumaluma, lalau mai lena ma lenei. E manuia ai se aiga. O le a se mea a lou aiga e maua ai? Ioe Daisy. O le a se mea a lou aiga e maua mai a ta fiu e fia faalogologo po o le a le taimi e faapea mai ai le la itu, o mea nei matou te faia pe a o matou toe foi atu, o mea nei matou te faia pe a finagalo le Atua matou te toe foi e ta'itā'i le atunuu. Leai se mea. Ioe. A tuufaatasi mai itu e lua, e oso lota fia lagolago i le vaega la e momolia maia o le a le faamoemoega mo le lumanai. Ta te fia lagolago i se vaega e loto maualalo, e agamalu. Ioe. Ta te fia i ai i se vaega o lo o afio ai le Alii Faaola Iesu Keriso i o latou loto ma mafaufau. Ioe. Ta te fia vaega i se vaega faapena. O i ai se vaega faapena? Ioe. A lea i ai. O ai? A lea e silafia uma e le atunuu. Ta te fia vaega la i ina. A o le lalau mai o le a ma le a ma le a e valea e gaoi, e bla bla bla, pli pli pli, plo plo plo. Leai. E le maʻimaua lau palota i ni tuaiga tagata faapena. Ioe. Fea le faakerisiano o lo o tatou pepese ai nei? Ae amata le taeao i le taufaaleaga. Amata le aso i le lalafo o upu i le isi tamalii sa i ai foi lona sao ia Samoa. E faaamuamu i ai, e vaai maualalo. A o fea o lo o afio ai le Agaga Paia o le Atua? E afio i le loto o le tagata e loto maualalo. Ioe. E afio i le loto o le tagata loto maualalo. Tatou talia taualumaga o faamasinoga o lo o loloma nei i le masina o le a fai. O le a le taunuuga o le a i ai? Ua i ai nisi sa alalaga ma pepese e moni mea ia o lo o taumafai atu ai Laauli. Ae ina ua felautoa'i lagona le Vaega Faaupufai, ona o latou faamuamua lea o latou sootaga agai manuia o lo o latou maua. Ae galo ai, oka, e tolu au ata mea e tutumu i mea tau mataupu i le lotoifale o le Malo, o lenei ta te nofonofo atu ma ita. Ioe. O le uiga lea o lau faamatalaga. Sa o tatou militino faatasi, tapuaiga, ae peitai, ua suia ou lagona ina ua vaeluaina. Ma ua sui ai mautala, ua sui ai lou finagalo faaalia. Ia, e le pule kota ia i finagalo faaalia o le atunuu. Ae ua tuai na oo mai le aso. Le a le aso alii kota? Le aso lea o le faamoemoe i le faamasinoga, saili ai le amiotonu. Ioe. Ua tafia oo atu lava i le aso lea, pe a alofa le Atua e aumai le malosi ma le ola. Se i faaali le matagofie o le mea moni. Se i faaali mai e le Atua le taunuuga o lenei vevesi o lo o i ai nei. Ma e matagofie ai upu faapea, e leai se mea e faigata i le Atua. Po o le a lo tatou finauvale, e faigofie mea uma lava i le silafaga a le Atua. Ma e tatou te le finauvale foi ma ia. Ioe. Ae na pau le talosaga, na pau le tatalo, ia aumai e le Atua le tali faamaoni, le tali o le loto malie, le tali e fua i mea ua tatou vaai i ai. Ioe. Ia, o le tulaga lena. E i ai le talitonuga, o le a aumai le maninoga, o le a aumai le filemu o le Atua e fofola ai lenei mataupu ma o tatou tilotilo ma le totoa i ai. Ioe. Tumau lau lagolago, au ma lou aiga i lo matou talitonuga, o taitai nei na filifilia, o lo o i ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Majority 20. Leai ma so'u masalosalo. Ioe. O nisi foi e fai mai e sui lau palota ia Pai ma Lafai. Mind your own business. A ua lava ne i e faoa la'u aiatatau, ou te filifili saoloto ai, filifili ma le poto, filifili faatasi ma le Atua. Ia aua lava ne i sao faiga a le tiapolo e taumafai ai e lepeti le filemu o lagona ma mafaufau, a o tatou alo atu i le filifiliga o se tatou faigamalo. Ia, o le faasoa lena i lenei vaega o le afiafi. Agalelei mai le Atua, ia, ia maua pea le mau e tele i si o tatou atunuu. Faafetai foi i le tou talatalanoa mai luga o comment, faasoa mai, ia lea foi e talatalanoa atu. Faafetai i nai matua matutua, ia o nai faafeagaiga ma o latou faletua, ia o lo o mafai ona lava mai e tatou polokalame i taimi o afiafi taitasi. Agalelei le Atua i faigamalologa, nai fanau i aoaoga, lea ua toe amata le vaiaso faaleaoaoga muamua o le kuata lona lua o lenei tausaga. Faamanuia le Atua i le pulega a le Moatoga, afioga i le Faaaloaloga Lupe Matasila, aemaise Fuimaono ma si o matou aiga le Moatoga, ia le Precise Samoa, le susuga ia Mase Josh Mase, ia aemaise nisi o i latou ua matou galulue faatasi, tuufaatasia nei polokalame ma tuuina atu aua le tatou talatalanoa ai. Faamanuia tele le Atua i si o tatou atunuu, manuia tele faigamalologa o le afiafi, ae mo lenei taimi, faasoifua ia.